Belaino ang Samsung na di sini paro kwangma haro kwajak Watui rok kwangma phaijak je ang khasimani sim haiko Watui kwang phaiman sinuya ko me apro kwangma Watui phaigi lama rok nosto khair belai Thangbai ingsobia gai rok phaimiya tei para bisinogo bo hamaya yakrai rok kwajak ingke tei bantui rok kwangma longjak baijak ingke bono kisa sarkar rok phaigi harumon norgui rok phaiki belai kisane tei lama rok thike khairla haike belai kisane sung ang Samsung dati khaijak ni Bangwi.